Bann siki la depi 50 bann ane. Ouf. Hein, omwin. Dife, dife. Donk, mo ena avek mwa Amish e Abdel. Nou pou fer enn deba lor enn size daktialite. Will be up to us. Each one separately, all together, some together. Li pe dir mem enn parti pli for mem li. Li pe zwe violon lor Titanic, li pa pe kone Titanic pe koule. Nek li ek so bann dinozour otour li la, bann la trouve tou korek zot. Relasion ki ti ena ant mwa ek Navin Ramgoolam, avek letan, finn konsolide, finn grandi. Pinocchio! Parkour ki nou finn fer, d'enn kote mwa avek MSM. Avek le Pinocchio! De lot kote, kamarad Navin Ramgoolam. Avek le Pinocchio! Avek kamarad Xavier Duval. Me sa finn vinn enn aboutisman natirel. Avek le Pinocchio! Bonzour bann kamarad. Zordi nou pou koz lor demokrasi, politik, leta de la politik, finansman parti politik, bann marday dan lapolitik. Boukou dimoun pe rod ena sanzman, me ki sanzman? Sanzman par ki? Sanzman par lemem ki'nn amenn sa sistem la kot li ete, ou autre chose? Amish, bonzour. Bonzour, ki manier? Sa va? Mersi pou tou dimoun, mersi ou'nn invit nou la zordi. Ou'nn dir de zafer tre interesan. Premierman, ou'nn mansionn lemo sanzman. Me ki ofet nou pe sanze? Deziem zafer, ou'nn mansionn sistem. Me dan ou latet lemo sistem, dan mo latet lemo sistem, li pa parey. Get par exanp, yer ti ena enn deba lor enn radio prive, li pe koz lor sistem. Me mo pe ekout so definision sistem, se pa le sistem ki mwa mo pe konpran. Li so sistem egal a manifes elektoral. Me si depi 1950 ziska 2020, me si nou pe sanz sistem, be nou gagn 140 sistem avek tou sa eleksion, avek tou sa manifes ki nou'nn gagne la. Be nou bizin defini exakteman ki vedir le sanzman, nou bizin defini exakteman ki sistem osi nou pe koze. Parski enn demokrasi, se enn structure avek enn process. Eski le striktir de la demokrasi li an plas avek separation of powers, avek checks of balances, pou nou anpes concentration of power, ouswa le process ki pa bon, eski nou pe bien aplik li? Se sa ki nou bizin gete la. Amish, to'nn koz enn koze ki bizin koze. Abdel. Pou rebondir lor sa ki Amish finn dir, be, nou bizin reform di sistem konpletman. Right? From top to bottom. Enn, se le sistem, fason vote, fason dekoupaz bann sirkonskripsion pou eleksion. E sa ki pli inportan, se nou pe koz demokrasi, se demokratizasion sa bann parti politik la. Kan nou ena Navin Ramgoolam vini, vinn dir lor enn lestrad, mwa ki pou deside kan mo pou ale. Me li kler, pena eleksion alor dan sa bann parti la. Li by default, nou kone, isi pou ena Navin, isi pou ena Bérenger. Zot vinn dir ki ena bann eleksion, bann soz demokratik dan le parti, me nou kone ki li pa le ka. To'nn mansionn 50 an, be, dinozour, de deseni pe ale, blan bone, bone blan. Me si nou pran lemem personn pou nou esey fer le sanzman, li pa pou arive. E tou sa bann dimoun la inn fini gagn zot letan pou azir. Nou donn zot 15 an premie minis, 5 an premie minis, 2 an premie minis, inn ariv ler pou reform le sistem konpletman. Mo pa ti itiliz lemo sistem, Amish. Ok? Bien rar mo itiliz sa mo sistem la. Mwa, mo apel sa plito enn transformasion de la politik. To itiliz lemo process. Be, se exakteman sa. Wi. Ki manier to amelior le process dan enn model de transformasion. Bien sir. Abdel, to'nn fek dir 50 an o nivo Navin Ramgoolam ou autre, me mo rapel li, Paul Bérenger limem ti dir, le MMM, c'est le parti le plus démocratique au monde. Sak fwa li dir sa. N'est-ce pas? Ouais. Toultan li dir sa. Me mo rapel misie Bérenger, ena enn lot dimoun ki apel Paul Biya, Cameroun, li lider so parti depi 45 an. Misie Bérenger, efektivman, e le lider di parti politik ki pe zer so parti, be, depi pli lontan. Depi 50 bann ane. Ouais. Be, wi, si bann la pou sanz sistem, kouma to dir, mo pa kone si zot pou transform zot. Me li malere parski dernie eleksion, kan Paul Bérenger vinn lor radio, pe fer kanpagn, zot tou ti pe atann, parski bann zournalis ti poz kestion dan sa direksion la. Eski Paul Bérenger se ou dernie manda? Ti reponn, ti dir, non, malerezman, mo ti pe expect, mwa, kouma enn zenn, mo dir, wi, finalman, li pou dir sa, se mo dernie manda, mintnan mo fer larelev, se mo dernie sa. E osi, se parski nou ti pe, a lepok, dimoun ti pe dir, parski ena enn gran issue avek MSM ek Travayis. Non, se MMM ki pou surf on the wave, li ki pou pase. E petet, ti pou ena Paul Bérenger tousel, MMM tousel, e Paul Bérenger ti Premie Minis. A mo gran etonnman, li vini, li dir, non, me kifer? Kifer mo bizin ale? Non, mo pou la, tan pou bizin mwa. Me nou ena ase, ou la, ou fer ou kontribision, mersi boukou. Ou kapav kontribie, ou, Navin e lezot, kom bann mentor. La, inn fini ena minis mentor, tou, nou ena enn nouvo pos. Ou kapav fer kom mentor, me les laplas a lezot. E mwa, mo fer, me defwa, pena personn osi bon dan so parti. Dan so parti. Me bizin ouver. Se parti la demokratik, ouver a lezot. Pourquoi pas? Pena okenn lalwa ki anpes poaching. Dayer, zot deza fer li, ena transfiz. Pena okenn lalwa kont transfiz. Alor, si ena kikenn meyer dan lezot parti, pran li, fer li vinn lider ou parti. Me mwa, sa ki mo pou dir, nou bizin fer atansion. Nou tou pe koz souvan, bizin sanzman. Sanzman, souvan nou pe asosie li, nou dir fer laplas aux jeunes. Mo pa pe dir inikman laplas aux jeunes. Sa osi inportan. Nou get rezilta sa bann zenn dan parlman la? Me parfwa osi, to bizin aksepte ki to ena bann novis. Zot pa gagn formasion ki bizin. Right? Bien sir. Li pa zot fot osi. Nek pran zot, dir zot fer la, e to pe gagn tiket, e fer sa. Apre, pa dir zot ki pe atann zot apre. Zot pa konn sa responsabilite la. Samem ki mo pe dir, nou, sa, mwa, personelman, sa ki mo pe demande, se pa zenn, me se bann nouvo vizaz, bann nouvo dimoun, bann nouvo dimoun dan parti, oubien bann ki dan parti ti inpe deryer, mintnan les zot montre ki zot kapav fer. Donn zot lokazion, kouma twa to pe fer. Lor to plato, to donn lezot dimoun lokazion vinn koze, e ena konbien Morisien koumsa? Ki ena kalite, pa neseserman mwa, pa neseserman Hemish, pa neseserman twa, ena konbien dimoun anvi koze e propoz kiksoz diferan pou lepei. Pa toulekou mem radio, mem zournal pou koz mem dimoun ki pandan 50 an nou tann zot. Mo'nn ariv enn laz kot mo'nn fatige tann zot. E osi, mo panse, kan met enn nouvo vizaz dan mem moul, me li pa reformate an fonksion moul la, so form. Se sa, mo panse nou bizin ase kler kan nou pe koz bann parti politik. Sa bann parti politik la inn forme depi ki lezane 50, 60. Me mintnan, sa striktir ki ti travay dan sa lepok la, eski li ankor valab tourdizour dan le 21e siècle? Me mintnan, mo panse nou bizin revwar lastriktir de parti politik an elmem. Bon, nou kone bann parti tradisionel, bann ki deza la, zot inn abitie a enn sertenn fason de fonksionnman. Me ou pa kapav fer zot sanz zot manier. Me mintnan, sa ki nou bizin koumans panse, se bann nouvo parti, kan zot pou koumans vini, zot boukou pli aproprie pou lezour, pou zordi. Get par exanp, kan premie portab ti sorti, ok, dan lezane 80. Me ou tir sa mem portab la zordi, li pa pou travay. Ou pran enn loto 1980, ou met li lor semin zordi, li pa pou travay parey. Alor, nou bizin bouze ek letan. Premierman, le striktir, le model, bizin sanze. Lerla ou kapav amenn bann sanzman, the process within these parties will change. Me la kouma li ete, ou pa kapav, koumsi parle, bat kaka fer vinn diber la. Right? Si met inpe WD-40 ek bann lider la, sa si pa WD-40, be, sa pa pou marse. Sa bann la inn fini sa. Kouma ou ti pe dir lot zour la, se, kone, enn dinozor, ou pa kapav sanz enn dimoun so mindset. Ok, si li koumsa, li koumsa. So you bring something new. Nou bizin enn pliralite de parti politik. Li pa posib ki ou ena zis, get par exanp, Parti Travayis, MSM, zot share mem elektora. Ok, si zot pa pe vot pou Navin, zot pou vot pou Pravin. Me mintnan, get yer mem ti ena enn deba, tou dimoun kone PMSD, se parti zoli mamzel. Me personelman, mo trouv sa enn insilt. Parski, ki fer? Parski, imazinn ou enn parti ki apel enn zoli mamzel. It is not a nice thing, sa. Me se zot mem ki definir zot koumsa. Be wi, se vre. Me ou panse ki li enn bon zafer, sa? Non. Get par exanp. Ke ti a prefer PMSD, Pomme d'Amour, bann dan tou lasos? Non, me mem sa, it is not a nice way to think of a party. Enn parti, li bizin ena so vizion, li bizin ena enn konviksion, li bizin ena enn mision. Li bizin kapav koz ek so elektora pou amenn so bann aspirasion devan. Me mintnan, so elektora ena bann aspirasion. Se pa so aspirasion ou pran li, ou kol li avek enn pli gro parti. It doesn't make sense. Zot bizin ena bann aspirasion within their own rights. Tou bann aspirasion, tou bann parti politik, li tom preske parey, so kote gos du political spectrum. Me alor, li bizin defini limem, li bizin so prop lafors. Yer mem, par exanp, kan mo pe ekout sa deba la, zot pe koz, zot nek pe kritik gouvernman. Ekout le format. Le format, tou politisien, tou politik a Moris, li sinp. Kritik gouvernman premie. Gouvernman pa bon. Ok, pei va mal. Skandal, sa mem. Deziem zafer, nou pou fer diferaman. Trwaziem zafer, zot pa donn solision. Ok, zot pa donn okenn solision kouma pou fer li. La, zot koz lalians. Zot fini koze, ok, nou pou fer program dan lintere di pei e pa pou lintere personel. Me selman, si lintere di pei, be depi 1950, kifer pei pa'nn progrese kouma ti bizin, me par kont, politisien la, li, so pos inn ranpli. Me li, kouma li vinn ris? Li, li pe dir ou lintere di pei, pa pou so lintere. Selman li vinn ris, ou res pov, pa make sense. Zot fini koumans koz lor Premie Minis, Vis Premie Minis, Prezidan. Ok, zot fini koze lor tiket. Zot pe fini koz lor bann nominasion dan bann institision. Me mwa, mo poz enn kestion. Kifer tousala vinn enn priorite? Kot nou bann priorite lor kote lasante? Kouma nou kapav amelior nou lasante, anpes dimoun mor? Bann problem sektoriel, efektivman, sa vinn avan. Egzakteman. Kot ledikasion, ok? Kot nou bann polisi, ki bann issues, sa zot pa interese. Selman zot interese pou ranpli zot pos avan. E mo pe koz lopozision mem la, ok? Mintnan, lor nominasion. Sa ti tre interesan kan bann ti mansionn sa, parski kouma zot dir, nou pe fini koumans deside kisannla nou pou met dan ICAC, nou pou met isi, X, Y, Z. Me savedir, ki lindepandans institision ou pou amene ou? Pa sa mem problem nou pe plengne ki le current government pe fer, me alor zot pe refer mem zafer. Me se sa le problem. Le problem, se ki sa apel riptir. Se sa, swadizan riptir. Riptir sonn bien dan zorey dimoun, me selman mo pe ekout bann la koze yer, sa trwa kamarad la. Me mintnan, mo dir, be zot pa pe dir nanye, se efe danons zot pe fer. Pa pou ena okenn sanzman, striktir la pou res parey, proses la parey, sinpleman ou pe nek sanz kouler, sa mem ki ou pe fer. Non, me sa, se kler, depi Mahebourg, nou ti dan forum deba avek Top FM, ti ena bann zenn ki ti koze. Yer finn ena osi bann reprezantan sa lalians, se enn ti lalians, nou fini dir, lalians de lopozision, Reza Uteem, Mohamed Khodabaccus, epi Ritesh Ramphul de Travayis. Li kler, bann zenn la osi, li pe kler, hein, nepli ena dout la. Donk sa bann zenn la, zot dan enn lalians trwaziem az kont lekip Alibaba la. Voilà. E zot pe dir klerman ki pa bizin ena dout, li pou al kouma li ete. Wi. Nou pou ena Navin, nou pou ena Duval, Xavier Duval, e nou pou ena Paul Bérenger. Right? Kom prezidan. Non, zot pe dir klerman li pou koumsa. Alor, pa pou ena sanzman. Pa pou dir. Non, pa pou ena sanzman, pa pou ena sanzman, pa pou ena riptir. E souvan, nou pou ena sa argiman, ah non, be nou osi bizin ki ena lexperyans. Me zot tou, enn moman, ti koumanse san lexperyans. Pou diriz enn minister, se pa minis ki diriz minister. Ena tout enn larmada deryer li, ena so PS, bann PS la toultan, e se minis, depite ki sanze. Mo dakor, atann, me selman, pa zis sa bann minis la ki responsab, sa bann PS e ot fonksioner ki rant dan sa zwe la, be zisteman, okontrer, okontrer, zot plis responsab. Right? Zot pli responsab. E parfwa, petet nou kapav dir, san voulwar akiz personn, bann issues la, li la, li a sa nivo la, li pa nivo minis. Parfwa minis pa kone, parski dimoun pas par anba, pas par Messenger, monte, vinn o nivo PS, la ki ena bann issues. E petet minis la, li refer lor so bann advisor ek so PS. Biensir. Me pou retourn a kritik ki Hamish ti pe dir, PMSD, li mem li apel li zoli mamzel, si mo pa tronpe, Adrien Duval. E MMM, si fini vinn dir, li dir, pa pou ena enn MMM par leleksion tousel aster. Toutafe. Abe, eski li pa pe konpran ziska ler ki li pe fer MMM ditor tou sa bann ane la? Vedir bann partizan MMM kondane a res dan lopozision si zot pa fer lalians avek kikenn dot. Ki rezon deryer? Alor, zot pe dir, sanzman, nou pou sanze, et cetera. Mem zafer, right? E kouma to dir, Hamish, pran mem dimoun e zot pe vinn zis koz kisannla ki pou pran ki pos. Sa mem zot interese. Zot pa la pou dir, par exanp, pou lemoman, nou ena tel problem, ala nou, nou ena enn solision, wi, ala nou pe dir minis, nou pe dir Pravind Jugnauth, vwala sa ki bizin fer. Ki zot pe fer? E zot apel zot bann patriot. Wakasheng ena problem, nou kas enn poz, nou atann delwil fane. Wi. Kan delwil fane, lerla nou dan lapres, wi, nou ale, nou dir, ah, gouvernman pa fer so travay. Wi. Eski sa apel enn patriot? Non, ditou, ditou. E sa ki itiliz le mo dinozor taler la. To kone kisannla ki premie dimoun ki koz dinozor? No idea. Del? Me li pran enn dinozor pou rekonet enn lot dinozor. Se Navin Ramgoolam ki koz dan enn meeting lalians bann dinozor. Savedir enn dinozor. Savedir enn dinozor ki pa ena li de fwa. Right? Li ti enn zenn dinozor alepok. Wi, oh, ti enn zenn dinozor. Non, me selman, kouma Abdel inn dir taler la, se osi inn dir ki PMSD, zot mem zot apel zot zoli mamzel. Me li, indirekteman, nou ti kapav dir, be, zot pe apel zot enn fam fasil. Non, eski mo'nn mal dir la? Non, se depann interpretasion, wi, perspektiv. Me selman, ou pe konpran, mo pe dir ou la. Me li open, me mintnan, ou pou marye ek enn fam fasil, ou? Ouswa enn fam, li pou marye ek enn zom fasil, li? Eski li enn badge of honor, sa? Ouswa li enn insilt, sa? Li pa korek. Se poukwa, kan bann la koze, nou bizin reflesi bien ki pe arive. Me si, to kone, bann parti la mem, bann lider la mem, e bann manm bann parti la, si zot pa respekte zot mem, kouma to pou respekte zot? Exactement. Zot mem, zot pa pe zot koumsa. Right? Wi. Zot mem, zot pe tret zot mem de tout kalite soz, de dinozor. Sa ki zot pa realize lontan. Se enpe diferan. To ti ena zis lapres ekri. Inn ekrir, apre inn al dan poubel. Zordi zour, to ena Internet, li reste la, forever. Li reste. Alor, tou sa ki zot pe vinn kritike, par exanp, zot pe vinn kritike bolom Jugnauth, ti pa 80 an, aster pe revinn Premie Minis. Me ki pou ariv Bérenger avek Navin la, kan zot pou revini dan 4 an, zot pe dir zot pe revini dan 4 an pou eleksion. Zot pe revini enn tipe pli boner. Wi. Me malerezman, sa gouvernman la pou dire, so eleksion pou revini dan 4 an. Ki laz zot pou ena? Me zot pou parey. Se sa. Me par kont, nou pa'nn koz lor lizinn kokin. Bann spesialis ki nou ena aktielman la o gouvernman. Wi. Zot tou, mo tann dir, ena BSc Honours dan koripsion. Nou pankor koz lor zot. Bon, be, le trik se ki, bon, ou pe koz lor sa gouvernman aktiel la. Ok, mo pa pe run away from the question, me mwa, tou sinpleman, mo pe get li pli global. Ki gouvernman, Pravin, ki Amish pe rod enn tiket ar ou la. Non, me ki parti ki ti o pouvwar pa'nn kokin? Ok, get sa, si enn dimoun kokin 5 roupi, kikenn kokin 1000 roupi, pou mwa, kokin so kokin. Ok? Me alor, ki explik sa? Premierman, se le striktir. Ekoute, dimoun panse nou dan enn demokrasi. Enn demokrasi, se kwa? Se enn separation of powers, separasion de pouvwar ant legislative, executive avek le zidisier pou anpes enn gouvernman konsantre so pouvwar pou li ena pouvwar absoli. Ok? Me biensir, a Moris, kan nou get nou lezislatif, ok, exekitif, zidisier, ena bann nominasion ki fer par le gouvernman. Li met so dimoun dan tou bann plas Leta, kouma dir CAC, kouma le zidisier, ziz, e osi dan lezislatif. Me mintnan, nou trouve ena enn overlap. Me alor, si ou pena enn separation of powers, e ou ena enn concentration of power by the executive, ki le gouvernman, me la, biensir, ou pena enn demokrasi. Me vedir, depi 1950 ziska zordi zour, Moris zame inn meet the definition of a true democracy. Me alor, ki nou bizin fer pou anpes kokin? Fode pa nou get ki sa gouvernman aktiel la pe fer, ni ki sa ki parti dernie inn fer. Zot tou inn focus lor concentration of power. Alor, mwa, mo dir, nou bizin, nou striktir ki nou ena an plas, li bon, se le proses ki bizin sanze, arete ki ena overlap ant legislative, executive avek le zidisier. Nou ena enn rule of law, lerla nou anpes concentration of power, nou remet an plas bann checks and balances, ok, pou fer de sort ki ena oversight, lerla nou kapav redwir kokin. Ou trouve? Zis pou focus ki sa gouvernman la inn fer, mo pa trouv sa li pou itil pou nou kapav bouz Moris devan. Ok? Parski mo fer palab lor ou, fer palab lor mwa, me kot nou pe ale? Kone Pravind Jugnauth, li mem ti dir, mo pa rapel si se dan parlman ou dan enn lot interview, li dir, li aksepte ki li fer di nepotism. Me le nepotism, se enn vre form de koripsion. Absoliman. E so rezon, se parski gouvernman avan ti fer parey. Wi. E nou pou ale vini, nou pou roul koumsa la. Wi, wi. Mo prezant zot Abdel Roumatali. Abdel, li ena enn BSc Honours dan Business Studies, Langleter, Londres. Li CEO enn konpagni dasirans. Li okip enn ONG dan Vale Pito. Sa dernie sink deseni la, nou'nn trouv tou sort kalite lalians. Lalians, li'nn fer maryaz. Maryaz, apre inn fer divors. Apre inn refer maryaz. Alafin, nou nepli kone si pa finn ena mem ena linsest parmi zot. Right? Inn ariv ler pou arete avek sa. Right? Destin ou pei, li dan ou lame. Lafason ou vote, fason ou reazir, fason ou proteste. Abdel, ki to ena pou dir lor finansman parti politik, ki pou mwa, se la sours di mal, la sours, la baz, mo apel li koripsion legalize. Toutafe, parski, parski apre, li vinn lor seki to'nn dir. Wi. E zot tou finn dir li ouvertman, sirtou kan deba inn demokratize enn tipe lor lapolitik, right? Avek bann radio prive, bann lezot platform kouma to ena. E zot tou inn admet li klerman ki pa kapav fer enn eleksion san finansman. right? Ki bann nouvo parti politik osi, ki swa Roshi Bhadain, Reform, et cetera, Rezistans ek Alternativ, tou finn dir ki to pa kapav fer enn kanpagn san finansman. E pa tre lontan, mwa ek Amy nou ti gagn enn ti diskision lor la. E la, mo ti pe dir, be, Komie to pe evalie, hein, enn gro parti politik la, right, enn sa bann mainstream la, zot bidze pou enn kanpagn? Bidze pou enn kanpagn. Be, mwa, sa ki mo'nn tande, enn baz, par exanp, enn baz, to bizin, enn ti baz, to bizin minimem, se pa 50 000 roupi. Mazinn twa, aster miltipliye par komie baz to ena. Right? Minimem. Right? E, me li pa zis sa, sa se enn zafer. Apre, komie to depanse dan oriflam, dan poster, komie pou pey lesans bann loto ki pou fer letour partou, et cetera. E tiket 5 milion. Tiket, li pou gagn pa, li pou gagne, li pou gagn finansman, me apre, komie li pou depanse? Li enorm. E sa benchmark ki zot mete, mo krwar, pa gagn drwa depans plis ki 250 000 par kandida. 150 000. 150 000. 150 000. Sa, se lalwa aktiel. Be sa, mo krwar, li enn insilt a nou lintelizans. Fer nou krwar ki zot pe depans 150 000. E tou sa ki vini, hein, ki ninport ki bann dinozor ki vini kan to interview zot, ou mem bann ki pa tro dinozor, me bann parti tradisionel la, me komie ou'nn depanse? Ou kone lalwa dir 150 000, samem tou mo'nn depanse. Zot pe insilte nou lintelizans, parski kan nou fer kalkil la, matematikman, nou gete komie kitsoz pe koute, kan ou miltipliye, li fer boukou plis. Wi, me to kone, kan, bon, mo ti kandida mwa osi, donk, kan to fini apre eleksion, to ena tan zour pou to fer enn return Electoral Supervisory Commission, kot to met to bann detay, to bann depans, et cetera. Me pou sa bann mainstream la, mo retir li, premie signatir ki zot fer, se lor enn mansonz. Parski zot pa'nn depanse. Se seki mo atann, li enn insilt a nou lintelizans, parski li fo sa deklarasion ki zot pe fer la. Me ki nou institision pe fer? Eski nou bann institision pe ale, pe al tcheke? Non, sa ki ou'nn dir, nou, nou supervise, nou gete, nou obzerve, ou bann baz, tousala, li pe fer plis ki sa, ou pe fer enn fos deklarasion. Pena li. Anfet, li bien sinp manier ki zot fer li. Zot dir seki zot fer kom depans personel par kandida, Voilà, apre, la, zot, me apre, leparti fer, se parti ki fer. Me se zot mem ki fer sa bann kouyonad la. Me sa bann lalwa la, zot pa bizin, e voilà. Zot pa bizin deklare. E mo panse mo pou bizin al fer enn kour lalwa mwa osi, parski i paret ki sa bann ki dan nou parlman, to ena boukou dokter ek avoka. Mo pa kone ki fer. Avoka, avoka, avwe, noter, se sa. Dokter, tou sa kote legal. Avoka, donk, fer parski li paret ki zot konn, kan zot drafte bann lalwa, zot konn les bann loophole pou lerla pas atraver. Li kler ki zot fer li delibereman, right? Me kouma mo explike enn zafer, finansman politik, right? E mo panse pou sanz lesoz, sa bann mainstream la, e petet enn fason pou sanz bann lider la, se atraver finansman politik kanmem. Kisannla ki kolekte finansman? Se le lider. Right? E se koumsa ki nou trouv Coffrot, tou bann zafer la. E sa, se enn ti zafer. It's only the tip of the iceberg, sa, hein. Ki ena kote MMM, ki ena kote MSM, ki ena kote PMSD, ena enn lot soz. Me si, par exanp, nou anvi sanz lider enn parti, nou dir, dizon, Navin Ramgoolam kom PTR, be li sinp, sa bann gro bayer de fon la, aret donn finansman Navin, al donn li Boolell, ou al donn li kelkenn dot. Otomatikman, selwi ki pou gagn finansman, se li ki vinn lider leparti. Alor, vwala ki pouvwar, ofet, zot ena, sa bann bayer de fon la, pou fer lapolitik e pou fer leparti. Me Abdel, ena enn zafer la, to mansionn loophole. Mo pa panse ena enn loophole dan lalwa. Lalwa ase, an ekri, li ase etofe, li ase solid. Sa ki nou manke, se oversight avek enforcement of the regulations. Parski tou sa bann koripsion ki pe pase dan parlman, ikonpri dan parti politik, se pena enforcement. Kouma ena tou sa frod la? Ena enn Attorney General pou advise gouvernman, ena tou sa avoka la ki ena dan parlman. Me ou pa trouve ki zot breaking the law? Get Roshi Bhadain kouma li abitie mansione, sa lalwa la inn break, sa lalwa la inn break. Me kisannla pe enforce sa? Pena personn. Se poukwa nou ena sa separation of powers la, ki pa pe marse, nou pena sa bann checks and balances. Mintnan nou pe koz finansman parti politik. Mwa, mo pena okenn sousi. Si nou anvi donn 1 miliar, sepa komie si nou anvi done, ok, done, fine. Me nou bizin ena enn register of those ki pe donn sa funding la. Koumsa, nou kone ki si sa parti la rant o pouvwar, ki so retour. Me mintnan, si nou ena enn register, me mintnan, Navin Ramgoolam ti mansionn enn zafer lor Freedom of Information Act, ok? Li ti dir koumsa ki, biensir, Shakeel ti mansionn sa, li ti dir koumsa. 2005, 2010, 2014, non, li pe vini mem la. Ankor pe panse mem la. Be lerla, mo krwar ti ena enn Robertson, Geoffrey Robertson, enn media lawyer ti vini. Li ti dir li koumsa, be nou bizin Freedom of Information Act, me lerla, Navin pa ti dakor ar sa lepok, parski li kree tro boukou problem. Me selman boukou dimoun, zot pe fie lor sa Freedom of Information Act la. Me mwa, mo pe dir zot sa aster la mem, not dat ki mo pe mansionn sa. Zour bann la vinn dan enn eleksion, dan enn kanpagn elektoral, zot pou dir lepep, mo pou amenn sa Freedom of Information Act la. Nek mazinn bien, kouma li rant o pouvwar, li pou inpoz bann restriksion lor la. Li pou dir koumsa, wi, nou pou met Freedom of Information Act, me zot pa gagn drwa poz kestion lor X, Y, Z, e zot pou met enn tarif lor la, pou bizin peye. Tou sa la pou vini biento la. Mo ti a kontan rebondir. Prezant zot Amish. Amish, li finn fer enn BSc dan Computer Science, li finn fer enn LLB a Langleter, li finn travay dan UK Labour Party, wi, sou lekip Tony Blair, wi, e azordi li enn physio trainer. Mersi, mersi. Nou nek gagn Jugnauth Ramgoolam, Ramgoolam Jugnauth. Me eski ou santi ou happy? Kifer nou pa kapav met Wesley? Kifer nou pa kapav met Jean-Marie? Kifer nou pa kapav met Faranaz? Nou bizin kapav fer enn sanzman de nos jours. Aster, ou deside ou, ou fini trouv lepase kouma inn deroule, ou fitir pou retourn parey. Alor, fer sanzman la, sanzman la dan ou lame, aret fer ler, aret swiv parti tradisionel, nou met lame ansam, nou fer ou zanfan, nou fer ou prospere enn fwa pou tout dan enn fitir demokrasi, Lil Moris. Abdel. Mo ti anvi rebondir lor kot ou'nn koz, Me, sorry, hein, mo revinn lor sa finansman parti politik la. Mwa, personelman, mo totalman kont finansman parti politik par le prive. Mwa, mo panse ki si prive, sekter prive donn kas, li pou rod so retour. Li kler, li kler. Wi. Pena sorti de la. Donk, se la baz de la koripsion. Se la kot nou gagn state capture, se la kot nou gagn trale zistwar ki leve, later 1000 roupi dan Kann pe vinn 15 000 roupi. Wi. Latwaz, nou trouv li dan lesid, ok? Be, ki manier aret sa? Pou mwa, mo panse ki bizin ena finansman parti politik par Leta. Par Leta. Wi, kouma li ete an Frans. Me sou serten paramet. Wi. Rapel, mo ti poz enn kestion taler la. Konbien to panse enn kanpagn koute? Me mwa, mo panse ki tou bann parti tradisionel, zot fer de sort ki enn kanpagn elektoral, li kout le pli ser posib. E fer dimoun krwar ki bizin boukou kas pou sa. Pa neseserman. Fer de trwa resers lor internasional, se pou trouve, par votan, par elekter, konbien li koute pou enn lekivalan enn ISC, par exanp, dan tel pei, e li koute o nivo parti politik, lor enn popilasion 900 000 elekter. Tout à fait. Donk, pou mwa, tou sa kouyonad la bizin refer nek sa. Wi, wi. La baz, mo dir. Ekout sirtou sa bann Me selman enn zafer ou'nn mansione la, ou'nn mansionn ou persepsion de finansman politik, ou pe dir state financing the elections versus private. Le trik, se ki mem si Leta... Nou pou ena enn deba tre elabore lor la pli tar, si zot interese. Wi, wi, absoliman. Absoliman, absoliman. Parski li mem, li pou bien so. Me mo ti anvi zis rebondir lor kot ou'nn koz lindistri kokin. Right. Me mo pa pou term li koumsa, parski mo tre bizi e mo pena letan pou al CID, pou al donn depozision, pou al donn explikasion. Alor, mo term li dan enn lot fason. Right. E depans, ou movez gestion depans bann fon piblik. Me a ki lafot? Right. Eski se zis minis Jagutpal, parski li minis de lasante, eski li tousel fotif? Kan sa bann kontra la pe bizin alwe. Pandan Covid, li pa pe asiz lakaz tousel, li pe sign enn fax, li. Right? Ena tou enn panopli dimoun deryer, kouma to'nn dir taler la, tou sa bann fonksioner ki inplike dan sa travay la. Right? Lopozision sa lepok la, ki li fer? Ti pe touzour gagn peye. Right? Pa wage scheme ki gouvernman mete, me li pe kontign so saler li. Zot travay, sete kwa? Asiz lakaz pandan Covid, right? Pas letan ek lafami, right? Oubien zot ti bizin fer zot travay kom patriot, zot osi, zot dir, be, nou ti dan gouvernman, nou ena kontak ek tel, tel lopital a lexteryer, ou bann konpagni, whatever, e nou kone kot kapav gagn tel, tel lekipman a enn bon pri, ami, e enn pei ami pou ed nou. E vwala, ala nou kontakte le minis ou le premie minis, dir vwala, kom lopozision, e nou pe dir li ouvertman atraver lapres, nou pe aport sa soutien la. Non, ki zot fer, zot asize, get le soz anpire, apre kan depans, pou enn rezon ou enn lot, parski ena enn kestion de demand and supply osi, bann konpagni la, li posib ki vreman inflate zot pri pandan Covid, e pa finn ena le swa, bizin aste li. Mo kapav fer enn ti lapel vit vit. Mo panse ki ena osi ladan enn gro responsabilite bann fonksioner. Bon, me selman, ti pe koz lalwa taler la. Me zot kone, zot proteze par sertenn lalwa. Ena enn lalwa ki apel Public Official Protection Act. Zot proteze, zot. Twa, enn sitwayin, to fer enn dal, ziska dan 10 an, mo ankor rod twa. Me pou zot, non. Apre 2 an, korek. Ou kone kisannla ki responsab sitiasion nou pei azordi? Eski ou kone ki se ou premie responsab ki sa pei la pe pouri? Ou sitwayin, Parski ou pa pran ou responsabilite kouma bizin. Ou pas ou lavi plengne. Ou tir enn, ou met lot, ou plengne. Ou tir lot, ou met enn, ou plengne. Se ou premie responsab. Ou bizin kone, servi ou lespri aster. Sakenn inn roule pandan pa kone komie bann ane, ki li so Ramgoolam, so Jugnauth, so Bérenger, so Duval. Zot inn marye ansam, zot inn divorse, kouma nou kamarad ti pe dir, kitfwa ena inceste, nou pa kone. Se ou ki responsab. Yes, Amish. Wi, mo ti ankor termine par sa. Mo de la fin, bann kamarad. Wi, wi, vit, vit, mo ti pou dir sa. Mo fer enn ti lapel tou bann kamarad ki a Moris, si zot pe interese fer enn group politik, inn ler pou zot koumans galoupe e sorti deryer Facebook ek nek koz koze. Ena 4 an pou vini. Si zot pa dakor avek bann parti tradisionel, zot bizin groupe aster la mem, prepar zot vizion, koumans met enn dialog, koumans prepar zot bann policies, parski zot ena zis 4 an pou zot kapav vinn de lavan, zot ena 1 an pou prepar zot parti politik, zot ena 2 an pou prepar zot kredibilite, e zot pou ena 2 an pou zot apiy zot mesaz. Ayla pou bann kamarad ki anvi fer parti politik. Mersi, Amish. Bon, li vre ki bann elit politik inn pouri sa pei la. Inn ler azordi ki lasosiete sivil pran labar. Absoliman. Enn dernie pwin? E non, efektivman, le renouvelman laklas politik, reform elektoral, se mintnan ki nou bizin fer li, e destin ou pei, li dan ou lame. Bizin fou zot andan, bann exper lindistri kokin. Ou sa deor. Mersi. Andan. À bientôt. Abdel, mersi pou to prezans lor sa plato la. Amish, mo bliye dir to ena enn BSc Honours dan Political Science ek International Relations. Mersi zot prezans e mo panse Mo remersie twa, Dave. bann oditer, internat pou swiv, pou ekout zot bien. E nou remersie zot pou zot get sa e pou zot fer share li e pas li e make it go viral. E mwa, mo ti pou dir zot koumsa, sa bann mesaz ki nou pe pase la, sirtou Dave ek so lekip 100% Sitwayen, ekout bien sa ki pe dir, pa les zot berne par bann parti tradisionel, reflesi, parski sa ki Dave pe fer la, se enn travay formidab e tre inportan pou ou fitir e fitir ou zanfan. Pa ezite, met zot komanter, e pa dakor. Se kan nou pa dakor, nou diskite. Se lademokrasi. À bientôt.